a gai ategu diolch i criw y mudiad, Steffan, am y gwaith ni'n argymadaeth. Da ni'n gwerthfawrogi y llafur a'r ymdrech ac yn gwerthfawrogi'r Duw yn defnyddio'r cyfan ac yn bendithio ni. Wel, mae gennym fi 2 chwaer. Oedd y chwaer fawr yma, wythnos diwetha, Gwen Catrin. A'r chwaer ydy Sian Eleri. A mae Sian yn dioddau o Parkinson. Mae hynny'n golygu bod Sian ar y degau yn methu rheoli hun. Mae hi'n crynu yn ddiddiwedd. Ac mae wedi cael pwmp bach i reoli y cyffur i fod yn effeithiol. Mae'n cymryd y cyffuriau i geisio tawelu hun, ac cyn gael y pwmp yma, mae wedi gael, oedd hi'n crynu trwy'r amser. A mae hynny'n blino hi, bod hi'n crynu trwy'r amser. Oedd hi'n methu reoli hi. Ond yn ddiweddar, mae Parkinson Cymru wedi datblygu y pwmp bach sy'n golygu bod y cyffur yn mynd yn syth i'w fferfeddi. Heibio'r stumog oedd yn cael ei wanio bod y pwmp yn gweithio yn lle mae o fod. A felly mae Sian, trwy'r nos beth i symud, ac yn y bore mae gŵr Tony yn agor y falf a mae'r cyffur yn mynd trwyddi, a mae gen i 4 awr yn y pnawn i fod yn nain, i fod yn fam, i fynd o gwmpas, i fynd i siopa am 4 awr. Ac yna, gyda'r nos, mae'n mynd yn ôl i fod yn ddisymud. A dyna'r patrwm bob dydd, ond mae'n ddiolchgar am y 4 awr. A dyna pam nes i benderfynu ar ym mhenblwydd yn 70 i godi arian i Parkinson Cymru a mynd am dro bach ar y beic rownd Sir Fôn. Rhyw 100 milltir, rhyw 7,000 o droedfeddi, dybl y wyddfa a 1,000 arall, ac cwmni 2 arall gwion, Osian a Keith ar y daith. Ond mae rai fi gyfadde, dwi efo beic trydan. A beic trydan sgenna fi, o disadwn i disadwn, a pa dwi'n mynd allan. Ac o'n i'n gweithio allan sut fedra i fynd rownd y sir ar un beic sy'n gwneud rhyw 40 milltir yr awr. 40 milltir. So nes i ffeindio gŵr o'r enw Andy. Mae o ar y dde yn y llun. A mae Andy yn annwyl iawn efo cwmni sydd yn gosod ac yn llogi beics trydan. Mae gen efo 30 o'n nhw, a bob math o beics i blant, a bob math o attachment ar y lôn rhwng Niwbwrch ac Aberffraw. A dis i ato fo a dweud, fedra i logi beic gen ti. Os da i fynd am beic hi, a wedyn, dwi'n siŵr, fatha Pony Express bach, fedra i logi dy beic di, a egluro pam. A dyma fo'n deitha fi, no I won't. I'm not going to hire a bike. I'm going to give you a bike. And I'm going to give you a spare battery. And I'm going to be there for you all day. If you break down any problems, you or your friends, Osian or Keith, I'll be there for you. Ac o'n i wedi dotio. Oedd o mor garedig, oedd o mor barod i helpu. Felly ddechreuon ni ar y daith rhyw bore dydd Iau, ar y 10fed o Gorffennaf, yr un pryd a John Calvin yn cael ei benblwydd. A James Taylor. Eithon ni rownd Sir Fôn. Mi ath y batri mor bell ag o gwmpas Point Linnes, o gwmpas Pen Gorffwysfa, o gwmpas Amlwch. Ond mae'r batri cyntaf mynd yn fflat. Na'r Caris wedyn, ata fi i Amlwch, gafon ni ginio, a dyma ni roed y ail batri, ond nhw fod i wneud 70 milltir, yn doedden nhw ddim, oeddwn ni ar full boost. Dath a ffrind i fi, i gwrdd â ni yn borth, na i menwi fo, ond oedd wedi benthyg beic i chwaer, ac oedd ddim yn deall bod yna bwtwm i fod rhoi y beic ymlaen, a bod yna bwtwm i roi booster. A nath o drio dal fyny fan ni, ond nath o ddim yn bell. Dyma ni'n cael yr ail batri, mi rown top yr ynys. Yr ardal dwi'n licio fwyaf, Llanfair yng Nghornwy, lawr ochr gorllewinol yr ynys, lawr am Tesco, Caergybi.
A dyma'r ail batri yn mynd yn fflat. Ac o'n i'n dau ddim, achos mae beic trydan yn drwm. A dyma mi'n ffonio Andy, I know where you are, I've tracked you. Mae yna sôn bod fi yn mynd ar Facebook weithiau, a bod fi'n postio rhai pethau. Ac o'n i wedi bod yn postio trwy dydd, lle oedden ni, ac oedd Andy wedi deud, I'm following you. I'm 10 minutes away. I'll meet you in Tradda Bay. A dyma fi yn Tradda Bay, y bai Tiarddur, dyma fo'n cwarfod ni. A dyma ni ryw wr yn dod heibio ni. Ac wrth i ni dynnu lluniau i ysbysebu'r batri, dyma'r gŵr mae'n deud, genna fo Parkinson, a bod o'n fo pwmp, a mae'r pwmp yma rhywbeth anghyffredu, a bod o'n cael y 4 awr yma hefyd. Wel, be o'n i teimlo, pan o'n i cael y trydydd batri, o'n i'm yn bell fan o malldraeth, o'n i'm yn bell o ddiwedd y daith, ond oedd o'n rhaid hwb i fi. Oedd o'n rhaid hwb i fi. Da chi'n cael 20% o gefnogaeth. Chi'n gorfod beicio, di'r beic ddim yn deud dwi'n motorbike i ti. Os da chi'n stopio pedlo, mae'r beic yn deud dim mwy. Mae rhaid chi bedlo ar beic trydan, a mae efo chi. Chi'n cael yr 20%. Ond oedd o'n gymaint o help, ac o'n i wir yn rasio nhw mewn i malldraeth i orffen y daith. A be o'n i'n meddwl am, Sian, heb y cyffur yma, heb y pwmp bach, methu symud am 4 awr. Methu symud trwy dydd, ond am y llwyddo am 4 awr. Be oedd y trydan yna yn y batri'n golygu i fi? I wneud o mewn 6 awr a hanner. Ac o'n i'n meddwl am yr adnod yma. Dwi'n gallu bob peth. So ni byth yn gallu gwneud be nes i a ben fy hun. Dwi'n arfer beicio. Dwi wedi gwneud Sir Fôn 2 waith o'r blaen, ond dwi yn tynnu ymlaen chydig bach. So ni ddim wedi gwneud o'n yr oriau nes i wneud, ond i bai am y batri. Ac da ni angen nerth Iesu Grist. Da ni angen i fyddhau, da ni angen gwneud beth da ni bod i wneud. Do the basics, bod yn Gristnogion, bod yn ddiwiol, bod yn nifydd, darllen y Beibl, gwyddiad, da ni fod i. Ond mae gennym ni un wrth yn ochr ni, Iesu Grist. A mae gennym ni gwmni yr Ysbryd Glân. Ac oedd Paul yn medru gwynebu erledigaeth, cael ei chwipio, cael ei garcharu. A dyna oedd ei brand o. Dwi'n gallu bob peth trwy Grist sydd yn fy nerth i fi. Dwi'n gwybod lle da chi arni, os gafo chi newyddion da efo canlyniadau yr ysgol. Pan o'n i'n ysgol, o'n i ddim yn cael canlyniadau da. O'n i ddim yn licio bod yn y gynhadledd wrthos yr canlyniadau. Ond mae Duw yn gallu helpu chi dybwys lle da chi arni ar eich taith. A mae Iesu Grist eisiau bod yn gwmni chi. A cofiwch chi am y batri, ond cofiwch chi fwy am Iesu Grist, yr addewid yna. A llyfod efo ni ar yn taith ym mhob sefyllfa. Da ni'n gallu gwneud bob dim trwy Grist sydd yn fy nerth i fi. Da ni am ganu yn ail gan y bore yma. Fe welwn orsedd ri uwch pob un gorsedd si, lle daw un dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad, i'r bron y map cawn ddod, heb bai trwy waed yr oed, trwy ffydd dar gras a ddawodd i ni yn iachad.
Da ni newydd ganu am teyrnas Duw. Sgwni mae'n da chi meddwl sydd o adnodau yn y Testament Newydd yn yr Efengylau gan Iesu Grist, mae'n cyfeirio at eglwys. Di Rhodri yn cael ateb y cwestiwn yma? Mae'n adnodau sy'n cyfeirio at eglwys. Mae'n adnodau wedyn sy'n cyfeirio at deyrnas. Dwi'n eisiau rhoi go ni, Steffan yn pendroni, ddim eisiau cael mi wrong, gofod fi di enwi fo. Mae yna ddwy adnod sy'n sôn am yr eglwys. Mae yna 200 o gyfeiriadau at teyrnas. A mae hynny yn rhoi persbectif, mi oedd o i fi dechrau cyfres yn Gorffennaf, achos yn aml iawn, da ni'n meddwl am yr eglwys, a pwysigrwydd yr eglwys i ni, y corff, pobl yr arglwydd, ond da ni ddim yn agor yn gorwelion digon i sylweddoli bod Iesu Grist yn teyrnasu yn ehangach. Iesu Grist wedi canolbwynt yr eglwys, mae'r eglwys yn briodferch iddo fo, mae wedi prynu, mae'n rodd iddo fo, mae'n anwyl iddo fo, ond mae teyrnasiad Iesu Grist yn llawer ehangach. A mae hynny neu fi feddwl yn hermau posibiliadau y deyrnas. A da chi'n cael 30 o ddymhegion cyffelib i'w teyrnas Duw. Be mae'n debyg i? A da ni'n edrych ar un dameg, fy hoff dameg i, sy'n sôn am y deyrnas. Ond mae eisiau ni feddwl yn fawr ac yn eang am Iesu Grist. Achos fel mae'r Ysbryd Glân wedi sgwennu y 4 Efengyl, fel bod ni'n meddwl am deyrnasiad Crist. Gadewch i ni weddio efo'n gilydd. Un tad, da ni yn falch o gael dod. Falch o gael dod y bore yma ger dyfrondi. A da ni falch o weld yn gilydd. Falch o fod yn rhan o deulu'r ffydd. Falch o fod yn rhan o eglwys. Da ni ddiolchgar, mae dyma dy drefn di, dyma dy ddarpariaeth di, bod gennym ni efrodir a chwiorydd, a bod gennym ni deulu'r ffydd, bod gennym ni berthynas, a bod gennym ni gymaint i ddiolch i ti amdano fo. Da ni wedi bod rhai o'na ni yn rhan o deulu ehangach yn Aberystwyth, a da ni'n gweld gwynebau fyna, a da ni'n gwybod sut mae'r bobl gwahanol wedi bendithio ni a wedi cyfoethogi ni, a da ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. A da ni hefyd yn ddiolchgar am yr eglwys yma, ac am dy law ar yr eglwys dros 20 mlynedd, ac yn gwyddio o dad ar y gwaith i'r dyfodol, a dy bendith di ar hodri i'r dyfodol, ac i'r bendith fod yn amlwg wrth i Grist deyrnasu yma ym Mangor ac yn y brywydd hyn o dad. Da ni ddiolchgar bod gennym ni waredwr teilwng o bob clod. Mae da ni wedi clywed, mae gymaint o gyfoeth yn perthyn i'w gymeriad o. Mae sef o heb wneud i'n byd. Jyst yn ei fodolaeth o, mae o yn berffaith. Fo o'r gwrthrych mawl yr angylion cyn y gen i gwirthio. Oedd y mab yn destun clod, es rhagwyddoldeb. Ond o Dduw i ni sydd yn elwa ar i ymostyngiad o, da ni'n ei gamol o am iddo fo ddod, ac am y ffordd nath o ymddwyn yn berffaith ar y ddaear yma. Ac yn fwy na dim, iddo fo fod yn ifydd hyd angau, angau y groes. Iddo fo ddim arbed ei hun, iddo fo roed ei hun, i dywallt i enaid y gyfan gwbl dros da ni. A lle bod ni'n gwynebu dy ddigofaint a dy farn di, nath o gamu mewn. Iddo fo yn ungol gael rhagflas o hynny yng Ngethsemane, ac galw arna ti os yn bosibl i osgoi hyn, mor erchyll oedd o'n mynd i fod, gael ei drywanu gyda ti ar Galfaria. Ond da ni'n ddiolchgar iddo fo gerdded i'r groes dros da ni, a sicrhau bod ni'n cael rhan yn yr fuddugoliaeth, yr atgyfodiad, y bedd gwag, a'r Crist newydd atgyfodedig. Da ni'n ddiolchgar iddo fo esgyn i'r nef, a da ni'n ddiolchgar
bod ar dy ddiheulaw di, yn y pwerdi, yn y lle allweddol strategol, yn rheoli i eglwys. Ydyn ni'n ddiolchgar bod o wedi anfon i'r ysbryd glân, ac mae ddiddordeb o ydi gweld i deyrnas o yn llwyddo. A dyna di'n deheuad ni o Dduw y bore yma, wrth i ni ddod ger dyfron, bod ni yn cael yn tanio a'n ysbrydoli i feddwl am deyrnas Crist. Sut mae i fod? Ydy nodweddion y deyrnas yma, a sut mae i hyrwyddo hi a'i chefnogi hi o dad. Felly, da ni'n gweddio i ti fendithio ni. Da ni yn cofio am Dafydd yma Chynlleth a Dafydd yn Llangefni, a pob un arall sy'n bregethu y sul yma. Da ni'n cofio hefyd am y cyfeillion sydd yn dod i genhadu yn bellach, a gweddio drostyn nhw yr cenhadaeth y treithau, y Beat Mission, ac am y cyfleoedd maen nhw wedi gael dros y mis diwetha, y cyfleoedd maen nhw'n mynd i gael ymhlith pobl lleol a hefyd pobl ar ei gwyliau. Da ni'n gweddio i warchod nhw a'i bendithio nhw o dad. A bob cyfle arall sy'n ei rannu yr efengil, byddi di'n agos ac yn gynhaliaeth o Dduw. Cliw ni felly cymer y clod, ma ddenu bob ai yn derbyn di, maen nhw'n lluosog drwy'r unwedd Iesu Grist a'i waed dagoniant. Amen. Awn ni ymlaen i addoli efo'n can nesa. Pa fodd y meiddiaf nesu a thithau Dduw mor lan, dy enw yn sancteiddrwydd, dy natur ysol dan. Sydd galla fentro agos, at un a'i byrdeb sydd, mil miloedd gwaith disgleiriach na heilwen ganol dydd. Dyma hi, fy hoff dameg. Mae Marc 4, un o'r ei byra, adnod 26 i 29. Ac meddai, fel hyn y mae teyrnas Duw. Bydd dyn yn bwrw had ar y ddaear, ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd. A'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr e fe. Ohoni hun y mae'r ddaear yn dwyn ffrwyth.
Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna yd llawn yn y dywysen. A pan bydd y cnwd wedi eiddfedu, y mae'n bwrw iddi ar unwaith a'r cryman, gan fod y cynhiaf wedi dod. Fel hyn y mae teyrnas Dduw. Ges i gwarfod Hywel Meredydd yn Aberystwyth ac efo ni bnawn efangilydd ac fe Siôn yn gweithio am flynyddoedd efo TFN a nath o'n gwahodd i ymuno efo TFN am flwyddyn i ddechrau a nes i aros efo TFN am ryw 12 mlynedd. Ac un o'r pethau o'n i'n dysgu efo TFN oedd gweledigaeth TFN, strategaeth TFN. Mae'n gweithio, oedd hi'n gweithio mewn gwledydd, mae 100 o wledydd ac yn codi 70 miliwn a miliwn yn cael ei godi yng Nghymru. Ac oedd o'n hollol newydd i fi, o'n i wedi gweithio'r mudiad am 12 mlynedd, ond oedd gweithio i gorff arall yn ddiddorol iawn, ac yn addysg i fi. Ac oedd o'n golygu bod ni yn gorfod deall be oedd gweledigaeth TFN, digon o angen, bob tro y tlawd gyda ni. Sut oedd TFN yn mynd i weithio? Yr eglwys leol oedd hi'n gweld, oedd y cyfraniad mawr, a gweithio trwy eglwysu lleol. Ac yna cael strategaeth, a ffordd o pethau mynd i weithio allan. O rhaid meddwl y strategol, ffordd o'n i'n mynd i wario rhai dyddiau yr wythnos yn gweithio i'r elusen yma, i godi ymwybyddiaeth a cefnogaeth gweddi ac arian ar gyfer y tlawd. Oedd o'n ei fi feddwl, a fi am i chi feddwl, be di gweledigaeth Duw, be di prif mwriad Duw? Da chi mewn cyfnod diwedd Awst, dechrau Medi, tymor newydd, be di'ch gweledigaeth chi, be di'ch brwdfrydedd chi, da chi wedi cael eich tanio'n barod, da chi wedi dod adre o rwle, a teimlo, dwi ar dan. Ydych chi'n rhannu baich Duw am yr efengyl ac i efengylu. Fel hyn mae teyrnas Duw. Prif fyrdwn Duw, y tad, ydy bod bobl yn dotio ar ei fab, yn adnabod ei fab, yn pwyso ar ei fab, yn credu yn ei fab. Mae gan Dduw y tad bob math o bethau ar ei feddwl o. Bydd o'n cynnal y bydysawd. Mae gen i fod digon o alwadau gwahanol, ond un peth ydy curiad calon Duw, ydy Iesu Grist. I anwyldeb o. Hwn yw fy anwyl mab, yn yr hwn bodlonwyd. Ac mae rhaid i ni yn barhaol ddal y weledigaeth yna, ac os da ni ar ei hôl ni ac yn oedi ac yn gohirio ac yn esgusodi'n hunain rhag y faich yna i weld pobl yn dod i gredu, mae rhaid i ni newid yn agwedd, mae rhaid i ni cael yn diwygio. Achos mae o'n dda meddwl beth sy'n bwysig i Dduw, dylai fod yn bwysig i ni, a wedyn, sut mae'n mynd i weithio allan? Sut da ni'n mynd i hau hadau? Mae yna sawl dameg yn sôn am hau, a mae'r dymhegion yma, dameg yr rhai o'r efrau ac yn y blaen, maen nhw'n rhagdybio bod ni wrthi. Bod bob un o'na ni wrthi. A nid efengylwyr, nid pobl sy'n cael ei neilldio, ond bob un ohono ni yn ceisio cyfle, yn gofyn am agoriad, yn cyflwyno y diwrnod i'r arglwydd, i roi rheswm am y gobaith sydd yno. A da ni ddim yn gwybod sut mae'r arglwydd eisiau'n defnyddio ni, ond mae o'n help i fi gofio ar ôl 45 mlynedd mewn un pwlpid, mae beth sy'n bwysig iddo fo ydy fod bobl yn dod i gredu'n Sir Fôn. Bod yn ffrindiau fi, yn hydnabod i, yn heulu fi, dod i nabod Iesu Grist. A mae hwnna i fod i just ganolbwyntio yn strategaeth i, yn ffocus i, be dwi fod i wneud. Ond, da chi'n meddwl, wel, efengylu, wel, dwi wedi clywed David Job yn sôn dono fo,
Dwi sicr yn clywed gen Rodri Glyn amdano fo, a chi wedi clywed gen lot o bobl, a dwi wedi dod y bolwym i lawr, achos dwi wedi cael yn siomi. A dwi wedi cael yn siomi yn bersonol, dwi wedi rhannu'r efengil, a dwi wedi mynd i glymau ynglyn â'r peth, a dwi ddim wedi gweld llawer o ffrwyth. A dwi wedi bod yn gweddio, a dwi yn trio. Wel, gradewch ar y dameg yma. Achos mae'r dameg yma ddim yn rhoi y pwysau arna ni. Mae'r cyfrifoldeb ar Dduw. Dyna'r darlun sgen chi fan hyn. Mae'r cyfrifoldeb ar Dduw. Da ni'n gweithio ar y cyd efo Duw, mae galon o'n curo o blaid achub y neidiau. Sy'n byswn ni berswadio fo, sy'n byswn ni feddwl bod o'n oedi, sy'n byswn ni feddwl bod yna ddim byd yn bod ar yr efengil, mae'r product yn iawn. Mae'r efengil yn berffaith, mae'n addas, iachawdwriaeth. Be sy'n ni gofio ydy efo pwy da ni'n gweithio. A sut mae gweithio yn ei deyrnas o? Be di'n nodweddion i deyrnas o yn hermau efengylu? Mae'r gŵr yma yn hau'r had. Ges i ddwy sgwrs ddiweddar yn annisgwyl, yn deintydd yn cysylltu efo fi, yn deud, oedd wedi gweld i'w raglen dyledu ac yna cydweithwyr iddo fo yn Belfast wedi cael ei hun yn eog o ladd i'w wraig, ac yna bortread yn yr raglen yma ITV ohono fo yn y drama yma. A sut mae'n digwydd? Ac oedd yn methu credu bod rhywun yn methu wneud y fath beth. Dyma fo'n agor i galon ac yn deud bod yn anodd iddo fo feddwl am ei ffrind yn lladd. A nes i ddeud bod y galon yn fwy neu i thwyll a dim. Ges i sgwrs arall efo rhywun yn Plas Newydd, rhyw Brawsil, yn clywed bod fi'n nidog. Tell me, can I bring my doubts to church? It's a good place to come with your doubts, medda fi. The psalmist was often with his doubts. It's a good place to be. Ond na gyfleoedd yn agor yn myna, efo'r ddau. Ond beth dwi'n teimlo, ydy dwi ddim yn gorfod mynd ar ôl y ddau yna. Mae Duw yn sofran, mae Duw yn ben, arglwydd. Dwi'n gallu cymryd y cyfle ag ateb a rhoi adnodau pan mae'r agoriad yn dod. Ond mae rhaid i ni gofio bod ni mewn partneriaeth efo Duw. A dim ond o all wneud gwahaniaeth. Dim ond o all wneud gwahaniaeth. Da ni fod i hau. Da ni'n gwybod Craig Leoedd. Da ni'n gwybod lle mae'r draen. Da ni'n gwybod. Da ni fod i hau yn ddiwhan. Hau efo gwen. Hau yn gadarnhaol. Hau yr had. Fel y gŵr yma. Ond mae'r ffarmwr yma yn cysgu. Mae'n cysgu'r nos. Mae'n codi'r dydd. A mae'r had yn egino. Mae yna ffrwyth. Ac yn tyfu mewn modd nis gwyr efe. Mae yna rhywbeth yn cymryd lle. Dydy'r ffarmwr yma ddim yn mynd i'r cae i edrych ar yr hedyn i weld ydy o'n tyfu, ond mae'n gadael llonydd iddo fo. A mae'r ffarmwr wedi gwneud, wedi paratoi, wedi aredig y tir, wedi gwneud ei waith, ac yna mae'n wedi cysgu. Mae'n wedi camu nôl. A weithiau, mae'n efengylu ni wedi bod mor stressed, ac da ni teimlo rhaid ni ddeud rhywbeth, a rhaid ni wneud rhywbeth. Nath rwy'n glywed fi'n pregethu y bregeth yma yn Gorffennaf yn Cildwn, ac yn deud mor gymaint o help, oedd hi wedi rhedeg i'r sbyty a sawl gwaith, oedd rwy'n yn marw o'r teulu, beth ti'n meddwl rhaid i fynd i siarad efo rwy'n, a deud rhywbeth. A dal ar y cyfle, ac oedd o'n pwyso arni hi. A falle bod chi'n teimlo, diar, dwi wedi colli cyfle. O'n i efo athro yn Aberystwyth, ac oedd o'n deud, fedra i ddim rhannu'r efengil yn fy swydd. Wrth gwrs, fyddi di ddim. Mae yna ddisgwyliadau proffesiynol. A falle bod chi'n teimlo bod hynny'n straen yna chi. Fedrwch chi ddim croesi ffiniau. Sa'n ni ddim yn hapus bod Mwslemiaid yn cenhadu yn ei swydd bob dydd. Oedden ni'n methu chwaith ag cymryd mantais ar gynulleidfa os da ni mewn sefyllfa gwaith. A falle bod hynny'n straen yna ni.
Ond mae yna rhyw gam yn ôl fan hyn, di'r ffarmwr ddim yn ffest efo'r peth, ddim yn stressed efo'r peth. Mae wedi hau'r had. Mae wedi sôn am Iesu Grist, mae wedi sôn am yr angen, a mae wedi cysgu. Mae wedi cysgu. Hynny yw, mae wedi cam yn ôl, a mae wedi gadael llonydd. Gadael llonydd i'r hedyn yma, i egino, a diom yn dall. Dwi'n gwybod os chi'n arfer garddio. O'n i'n cael garddio yn tu ni unwaith, plannu tatws, dwi'n cael garddio dim mwy. Ni'n cael torri gwair. Sa gwylio ddim yn dall. Dwi'n cael garddio yn tu ni, ond dwi'n gallu torri gwair. A nes i un tro blannu tatws, ac o'n i'n dotio, pan o'n i'n mynd am y tatws, yna lot o dail. Oedd yna un tysen wedi marw, ac oedd y lleill y crop yna. Ac o'n i'n dotio. Mae'r hedyn yn marw, a wrth iddo fo farw, mae yna germination, mae yna broses o fywyd. A dydy gwyddonwyr ddim wedi deall y wyrth. A dyma di'r ail enedigaeth, dyma sy'n digwydd pan mae Duw ar waith. A dyma pam, dywys be di'n dylanwad ni, be di'n perswad ni, a be di'n profiad ni. A weithiau, da ni'n stwffio'n profiad i mewn un dystiolaeth, ac yn meddwl bod rhannu'n profiad ni yn dystiolaeth ynddo fo hun. A mae Paul yn dweud yn 2 Corinthiaid 4, bod ni ddim yn anobeithio, ond bod ni ddim yn tynnu sylw, dydy'n profiad ni, a ddim oedd unrhyw werth. Os da ni'n sôn am yr efengyl, am Iesu Grist, am y groes, mae'n rhaid ni fynd at y groes, mae'n ni fynd y bobl at Galfaria. A weithiau dyn nhw, dwi wedi rhannu'n mhrofiad. O profiad, ie, ond nes ti rannu Iesu Grist. Nes ti rannu Iesu Grist. A wedyn, mae Duw yn gwneud gwaith. A da ni ddim i fod yn midwives ysbrydol. Da ni ddim i fod yna pan mae'r geni yn cymryd lle, bod ni'n ffysian, bod y plentyn yn cael ei eni. Da ni ddim i fod i busnesu yn gwaith Duw. Da ni ddim yn byd-fragedd ysbrydol. Da ni'n gadael i Dduw wneud i waith. Mae gen i fo fwy diddordeb na ni, mae wedi rhannu fab ar y groes. Mae gen i fo fwy diddordeb gogoniant i fab yn tragwyddol i achub pobl. Dyna'i busnes o. Da ni ddim yn deall. A dwi'n bwys be di'n dylanwad, a be di'n perswad, a be di'n barn ni. Da ni ddim yn gwybod. Da ni'n bacio nôl. Pan o'n i'n cymryd gwersylloedd, o'n i'n bod tro nerfus bod plant yn dyrata fi eisiau gweddio i gredu yn Iesu Grist. Fel petai yng ngweddi fi yn ei gwahaniaeth. O'n i ddim eisiau bod yna. O'n i'n arwain, o'n i'n gaplan, o'n i'n cyflwyno'r efengyl, ond oedd o'n bwysig i fi bod fi ddim yn rhoi geiriau ac yn ymddwyn y bethau fy mendith i. Efo'r ysbryd glân, mae yna rhyw foneddigeiddrwydd efo achub pobl. A rhyw barch at unigolion. Y person yna ddofyn i mi plas newydd i ddod i capel edrych i dywys lle da chi'n mynd i fynd, gofalwch bod chi ddim yn cael eich manipulatio. Achos mae yna oedfaon, a mae'r organ yn chwarae yn y cefndir, a mae yna gerddoriaeth, a mae yna bwyso, a mae yna apel, a mae yna seicoleg. Ac mae'n cyflyru bobl i feddwl, es i ymlaen ar hoed fy hun. Ac y tristwch ydy, chi'n mynd gweld nhw yn aml. Maen nhw wedi mynd ymlaen. Maen nhw wedi bod yn rhan o rhywbeth. Ond ydyn nhw yn gallu dal pwysau y tymhorau a tyfu a dwy'n ffrwyth. Pan mae Duw yn gwneud gwaith, mae o'n barhaol. Pan mae Duw yn gwneud gwaith, mae o'n arhosol. Ond fo sy'n gwneud y gwaith, a fo sy'n gorfod delio efo'r pechadur. A da ni ddim yn bod yn fyna. Mae rhaid ni bacio nôl. Gweddiau, wrth gwrs, ac annog nhw bod ar gael at y cwestiynau, wrth gwrs. Dim golchi'n dwylo o neb, ond bod ni ddim yn rhoi pressure ar bobl ac yn cyflyru bobl. Achos mae o'n tyfu, mae pobl yn dod i gredu,
Yn annisgwyl. Dyma beth i gras, dyma beth i'r posibiliadau. Byddai Jes i'r ail, y doniau mwyaf, y pregethwr gorau, yr amroddiad mwyaf diwyd. Sam sicrwydd llwyddiant, ond Duw a throed bywyd. Falle bych chi'n galw ar gewri y gorffennol. O'n i yn California, mi oedd yn lwyd wedi pregethwr gorau, ac oedd o'n deud Daniel Rowlands, mae dda I've heard of Daniel Rowlands. Wrth gwrs, yn Cildwrn, mae Christmas Evans, mae John Elias. Pwy sy'n sioi i Fangor? Chi'n meddwl am bobl da chi'n gwrando ar y we, sa nhw'n dod? Sa Iesu Grist yn dod? Oni bai bod Duw y tad yn gwneud gwaith yng nghalonnau bobl. Mae yna ddim llwyddiant, ond Duw a throed bywyd. Dyma mae Pedr yn deud, bendigedig, fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ei fe yn geni o'r newydd i obaith bywiol. Dwi as cyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Mae'r cyfan o Dduw, mae'r cyfan yn bersonol gyda fo, Duw ar waith, Duw yn ceisio y defaid ac yn dwy'n nhw fewn i'r gorlan, i'r praidd, ac da chi'n meddwl, waw, mae hwn yn dod o Dduw. A sa'n byd harddach na gweld Duw yn gweithio. A pobl yn dod ata chi efo'r Beibl ar agor, ac yn deud, mae'r adod mae'n siarad efo fi. A Duw, mae hwnna'n golygu rhywbeth. Falle bod nhw'n wedi meddwl o'r blaen. Ond yna ffarmwr, o ddim yn arddel ffydd yn Sir Fôn, ddim diddordeb o gwbl, ac mi ath ar ei wyliau, llenwi ces o lyfrau ar y Beibl, dath o'n ôl yn Gristion, a dath o heibio ni'n Cildwrn, ac oedd o just eisiau agor y Beibl, eisiau darllen y Beibl, a trafod y Beibl. O'n i ma na ar yng ngwyliau efo fo. Oedd o Duw di delio efo fo. Duw di delio efo hun. Trystwch Duw i wneud i waith o. Pidwch yn meddwl bod eich chi fod yna ac ymyrryd, achos y berygl ydy bod eich ymyrraeth chi yn drysu bethau. Bendigedig fod o Duw. Dyma'r dirgelwch ynddo. Dyma sydd angen. Paid ar rhyfeddu i mi ddeud, a mae rhaid i chi gael eich geni chi o'r newydd. Byddwn ni'n beicio, bore Sadwrn, gyntaf da ni'n meddwl, ydy lle mae'r gwynt. Pa ffordd mae'r gwynt yn herbyn ni, neu tu cefn i ni. Mae'r gwynt yn Sir Fôn ddiddorol, eis i rownd un waith, ac oedd y gwynt yn herbyn ni trwy'r amser. Mae'r gwynt yn dod o'r môr, a mae'r tymheredd ac yn y blaen. Lle mae'r gwynt? Oedd Hywel Harris yn mynd i ben llun o'na erledigaeth, ond oedd yn credu bod yna ddefaid yn perthyn i'r bugel da. Yr rhoddion i'r bugel da. A dyna cwbl oedd o eisiau ffindio defaid y bugel da. A da ni'n gofyn i'r archwydd yn ein cylch ni, yn ein cydnabod ni, lle mae'r gwynt, lle mae'r awel, lle mae'r diddordeb, lle mae'r bobl eisiau gwybod. Lle mae bobl eisiau gwybod. Achos dim ond wrth i'r ysbryd glân ail-enni rhywun. Rhoi awydd a diddordeb ac arcyhoeddiad. Dim ond wrth i'r gwaith sofran rhyfeddol gymryd lle. Da ni wedyn yn medru sylwi y gwahaniaeth. Pan mae'r gwynt yn chwythu lle myno. Da ni'n mynd gwybod beth nesaf. Ond o'na bydden ni'n gwyddio am rhodri wan wrth y baratoi ar gyfer yr hydref bod y gwynt yn mynd o cwmpas chi, i'ch cymdogaeth chi, a bod yr hyn sgynna fo ar ei galon, be mae'n paratoi, a beth chi eisiau gwneud. Bod y gwynt yn chwythu lle myno. A bod yna pobl annisgwyl yn gwrando ac yn dod i mewn. Dio ddim yn eich rheolaeth chi, a dydych disgwyliadau chi ddim yn dechrau dychmygu beth mae Duw eisiau gwneud. Ni ddaeth chi feddwl dyn. Be di gweledigaeth Duw, be di diddordeb Duw yn ei fab, i gyflwyno fo, i gamol o. Fel yna, mae gyda bob un sydd wedi enni o'r ysbryd. Da ni eisiau bobl yn does, wedi cael ei geni o'r ysbryd. Dim o achos yn brand ni, yn eglwysi ni,
yn leibl ni. Dwi ddim eisiau hynny. Dwi eisiau gweld yr ysbryd, ydych chi eisiau gweld yr ysbryd yn gweithio. Mae Paul yn deud am ei waith yn Corinth, am y partneriaeth yma. Oedd o'n plannu, oedd Apollos yn ymweld ac yn bugeilio, yn dyfrhau. Mae Paul yn deud, mae'r cyfan o Dduw. Mae'r cyfan o Dduw. Sa'n rhyfedd i John Calvin, pan oedd o'n meddwl am ei fedd, oedd o jes eisiau croes. Dwi'n hoff iawn o hynny. Oedd Calvin ddim eisiau cofeb, just y groes. Ddim eisiau cael ei gofio. Dwi'n hoff iawn bod Cildwrn efo dim un addurn, dim un enw, dim un plac. Dim sôn am Christmas Evans. Achos y cyfan sy'n bwysig ydy bod Duw yn bresennol, a bod Duw yn gwneud gwaith, a bod Duw yn dwyn pobl i gredu. Ond mae yn rhoi tyfiant. Duw yn rhoi y tyfiant. A dyma be mae'r ffarmwr yma yn cysgu. Mae'n cysgu a mae'n mynd ymlaen am ei fywyd. Mae gennym fo alwadau eraill. Mae gennym fo anifeiliaid i fwydo. Mae gennym fo waith paratoi ar gyfer tymhorau eraill. Dio ddim yn edrych yn ôl. Mae jyst yn mynd ymlaen am ei fywyd. A mae'n bethau mae di chi a fi wneud sy'n briodol. Tymor nesaf, pethau mae'n chi sortio allan, pethau mae'n chi wynebu. Pethau chi'n gohirio gwneud. Dyna tystiolaeth chi gwneud y basics, gwneud y pethau'n iawn. Ond y Duw ar waith yn rhoi y tyfiant. O hwn yn ddiddorol. Iesu Grist ar y groes, y lleidr ar y groes, da chi wedi clywed bregethau arno fo, chi wedi dotio arno fo, yn dod i gredu. Oedd Iesu Grist yn fethiant fel efengelwr, yn dal pwysau'r byd ar y groes. Beth am hwn ar y chwith oedd yn gwawdio? Sa chi'n meddwl, sa fo roed hwn on hold nawr te. Wyt ti'n mynd i'r nefoedd, heddiw bydd i gyda fi, ti'n iawn. Dwi'n efengylu y chorma rwan. Dio ddim. Nachdi? Mae o'n croesawu un ochr, achos mae gennym fo ddiddordeb, mae gennym fo barch. Ond dio ddim yn desbryd, dio ddim yn panicio, dwi ar y groes, yn marw, mae rai fi achub hwn. O na, mae o'n in control. Mae o'n ymateb i be mae Duw yn neud, a mae Duw wedi paratoi calon hwn. Mae'r llall mor galed. Ond i ti yw'r Meseia, achub dy hun, meddwl hwn. O, gen ti'n ofn, ti thydan yr un ddedfryd. I ni mae hynny'n gyfiawn, meddwl hwn. Yn iawn i Dduw barn i ni. Heiddiant yn gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni naeth Iesu Grist ddim o'i le. A mae Iesu Grist yn deud, meddwl fel Iesu Grist cofia fi. A mae'n clywed yr addewid, heddiw bydd i gyda mi. Mae Iesu Grist yn ymateb i'r tir da. Ond dio ddim yn cario cydwybod am hwn sydd mor galed. A da ni'n gwybod cario cydwybod. A cael yn llethu gan fethiant os i bobl ddim eisiau gwybod. Allwn ni ddim bod yn atebol drostyn nhw. Neu dewis nhw. Dyn nhw ddim eisiau gwybod. Maen nhw'n switched off, maen nhw'n rhy falch, maen nhw'n rhy glyfar, maen nhw'n rhy sinicaidd. No fo, eu busnes nhw, da ni'n canolbwyntio, da ni'n chwilio am yr rhai sy'n mynd i ymateb, a mae Duw wedi paratoi y tir da yn nhw. Doedd Iesu Grist ddim yn fethiant. Oedd yma llai o efengelwr ar y groes. Mae rhaid i chi a fi ddal ati. Mae o'n rhywbeth tymor hir. Mae o'n rhywbeth da ni yn edrych i'r arglwydd. Oedd Gwenan ac Anna fi Mangor yn y 70au, a welson ni Duw yn gweithio. Ac sa'n ni wedi gobeithio, dwi'n siŵr, y trion yn ni, gweld Duw yn dal i weithio. Ar yr un raddfa oedd o'n digwydd pan oedd y droedigaethau yn y 73-74 yn y blaen. Ath yn had ddeitha fi, paid yn mynd i Sir Fôn. Sa'n byd yn digwydd yn Sir Fôn, oedd dad i arfer efo bendithion yn Gaernarfon. Ac wrth gwrs dwi'n fab i fydd i'n had, a croesi'r afon nes i fynd i Sir Fôn. A os dwi'n wedi gobeithio
gweld llawer gwell o fendithio, mwy o fendithio. A gallwn ni gyd feddwl am yn dyheuadau ni. A gallwn ni gyd weld eraill falle fel Pedr yn mentro allan o'r gwch. A da ni'n saff yn y gwch, da ni ddim yn mentro. Da ni'n gyfrifol, da ni wedi risk assessment o bob dim, a da ni wedi trio. A dwi wedi penderfynu, mae'n hystiolaeth i wedi bod yn Gristion diwio. Dwi'n mynd i ddeud i byd, dim mwy, achos mae bobl yn cam ddall. Ond dwi'n meddwl, rhwng just bod yn fi. Dwi wedi bacio nôl o unrhyw beth arall, just bod yn fi, yn naturiol, yn y gymdeithas. Ond ydych chi wedi ymddeol o efengylu? A pa hawl gyda chi i ymddeol o efengylu? Gyda chi ddim hawl i gamu allan. Ewch i'r holl byd, dal ati i genhadu, i sôn am Iesu Grist. Mae'n anodd, mae'n heriol, mae'n unig, mae'n rhwystredig, ond dyma da ni'n neud. Oedd yn athro Stanley John yn deitha fi un tro, iawn i ti alw dy hun yn efengylwr, Hywel. Cybelled bod ti yn efengylu. A dyma'r label arna ni de, eglwysi efengylaeth. Wel, da ni'n gyfforddus efo'r label. Mae yna dramgwydd wrth gwrs efo America, a bod dim arall efo Trump ac Israel sy'n drist, ond da ni'n arddel yr enw. Wel, oedd yr athro Stanley John yn iawn i ddeitha fi. Wel, cadw ato fo. Bydd yn efengylwr. Dyma chi wr ifanc yn dod at Iesu Grist. Ac mae Iesu Grist yn deitha fo, ti ddim yn bell ohoni. Fi dwyt ymhell o ddiwth deyrnas Duw. Nawr eto, mae Iesu Grist yn dactegol, yn gweld yr hogyn ifanc, mae yna potensial hogyn ifanc. Sa'n da cael o fewn yr eglwys. A mae'n holi, a mae Crist yn cerdded ar ei pes o, yn deall lle mae arni, ac yn dweud, ti ddim yn bell, mae fyny ti rwan, pwysio'r boundaries, chwilio mwy. Dwi'n licio y boneddigeiddrwydd yna. Dwi'n licio'r ffaith bod yr Ysbryd Glân yn parchu unigolyn, parchu i gymeriad o, i ystyriaethau fo, i natur o. A mae'r Ysbryd Glân pan mae o'n ei gwaith yn fonheddig, mae'n gyrru bobl, yn arwain pobl, yn bugeilio pobl yn ei blaen. Ond da ni ddim yn fast forwardio, da ni ddim yn fast tracio, da ni ddim yn gyrru nhw trwy'r felin. Ti ddim yn bell. Mae ges i ffordd i fynd. Da ni'n annog pobl, ond da ni hefyd yn parchu lle maen nhw. Mae ni'n barchu pobl lle maen nhw ar eu taith. Parchu lle maen nhw ar eu taith. Maen nhw'n ddilys ar eu taith, maen nhw'n gywir ar eu taith, ond da ni'n parchu lle maen nhw. A da ni ddim yn newid yr agwedd a'r pwyslais o gwbl. Spurgeon yn deud, dwi'n argyhoeddedig bod rhai yn cael ei atal rhag credu am bod pobl yn dweud eu bod wedi credu. Daeth Mair Humphreys i'r coleg yma Mangor yn fyfyrwraig, ac oedd Elwyn Davies a'i lygad arni. Ac mae Elwyn Davies yn deud yn ei gofiant, iddo fo achub Mair Humphreys, dwy waith ei hun, ond daeth hi ddim i gredu. Oedd mam yn mynd i'r Tŵr Gwyn, lle oedd myfyrwyr, un tro oedd yr Elwyn Davies ma'n bregethu yn Pendre, ac oedd y myfyrwyr yn Tŵr Gwyn yn y galeri. Ac oedd mam yn meddwl, sa'n mynd i'r galeri yn Pendre, i wrando ar y myfyriwr yma, ond dim ond hi oedd yn y galeri. Ac oedd dad yn edrych ar Mair Humphreys. A mae dad yn deud gymaint oedd o isio mam yn wraig iddo fo, yn Gristion. Ac oedd o'n neud i orau i perswadio chi, ac oedd dad yn perswadio. Ond mae'n deud, a dyma be mae Spurgeon yn deud, yr cam a'r cyflyru ar bobl, i roed yr argraff, da chi'n nawan, da chi'n saff, da chi'n credu. Mae Spurgeon wedi gweld toraeth o bobl yn credu. A dwi'n argyhoeddedig yr rhain cael ei atal rhag credu. Achos bod pobl yn deud,
Wyt ti'n credu? Wyt ti'n credu? Mae fyny i'r unigolyn a'i ddiw, yn dydi. Neith y defaid gwrando ar lais y biga. Mae o mor bwysig, mae o dragwyddol bwys bod y person yna yn dall yr efengyl i hunain. A neith y bigael da siarad efo nhw yn unigol. A mae'r defaid yn gwrando ar y llais. A da ni'n mi ddeud, a cyflyru na rai pwysau, da ni'n mi fod yn yna. Dim o gwbl. Chi'n gweld, be mae'r ddameg yma'n sôn amdano fo ydy'r gallu mewnol. Y Duw wedi creu'r byd yn dydi mewn 6 diwrnod, ond mae yna rhywbeth mewn y greadigaeth, yn yr egni yma sydd yn y greadigaeth, y tymhorau sy'n plethu i'w gilydd. Mae yna rhywbeth yn yr efengyl felly. Mae'r efengyl ohoni hun. Mae'r ddaear yn dwy'n ffrwyth. Mae Duw yn gwneud gwaith, yn annisgwyl. Mae yna eginyn yn dod, mae'n fach. Ac yna, tywysen, a'r yd yn llawn tywysen. Mae hwn yn disgrifio sut mae o'n bwysig i ni barchu Cristnogion ifanc. Pobl ifanc yn dod i gredu, mae rhaid ni wrando arnyn nhw, wrando lle maen nhw arni. Mae rhaid i ni wrando ar eu profiad nhw. Mae rhaid i fod yn sensitif. I barchu lle maen nhw ar y taith. Bobl hyn sy'n dod i gredu, mae rhaid i ni barchu. A mae rhaid i ni beidio a rhoi yn baggage ni, a'n diwylliant ni, a'n arferion Cristnogol ni arnyn nhw. Ges i wahoddiad i lywyddu wytfa yn Llanelli mewn ymgyrch yn coleg, ac oedd o'n munud ola o refi arwain yr wytfa yma, ac gyda fi ddim tai, a dyma'r bregethwr mawr o Gaerdydd yn llorio fi, bod fi'n arwain wytfa heb dei. Fel y gwelwch chi, dwi dal ddim yn gwisgo tei. I mam weredu pan o'n i'n dechrau darlledu blwyddyn cyn Covid, gan feddwl bod hi mewn cartre, sa hi licio wytfa yn y cartre Penarth. A be ges i oedd, lle mae dy deud, ddim diolch am wytfa. Mae yna bethau diwylliannol, da ni'n feddwl sy'n bwysig, da ni'n cyfri, a mae yna werthoedd, a mae yna egwyddorion. Da ni'n credu mae di bobl ifanc neu bobl eraill mae bwysiadu i fod fel ni. Maen nhw'n ifanc, a maen nhw jyst yn eginyn. Bydd aw y dwsen a mae'n nhw weithio allan pethau hunain. Mae'n rhaid nhw weithio allan pethau yn ôl trefn Duw, yn ôl i fwriad. Ond da ni ddim i fod i roi pethau arnyn nhw, heblaw bod nhw'n deall y daith maen nhw arno fo. Mae'r ffrwythau yma, dydyn, maen nhw'n lliwgar, maen nhw'n hardd, maen nhw'n feithron. A dwi'n hoff iawn o'r ffaith bod yr efengyl yn sôn am ffrwythau, ffrwyth yr ysbryd, ac am gynheuaf. A dylai bod yn bywydau ni'n lliwgar, ac yn hardd, ac yn flasus. Ond dim ond os i Duw yn gwneud i waith. Wedi chael enni, nid o had llygredig, eithir anllygredig, trwy air Duw. Yr hwn sydd yn byw ac yn parhau yn dragywydd. Gair yr arglwydd sy'n aros yn dragywydd. Mae yna adnodau da chi'n stryglo fo nhw, mae yna lyfrau da chi ddim yn agor yn y Beibl. Da chi wedi rhewi nhw allan o'ch canfyddiad. Chi'n gwybod be? Dywys beth i'ch barn chi am yr adnodau yna. Okay? Yr adnodau yna sy'n mynd i oroesi. Y penodau yna sy'n bwysig. Os da chi'n cael strygl efo athrawiaeth neu adnod, eich busnes chi wedi gweithio fo allan a deall yr adnod yna. Dydy minimaleiddio eich Beibl i'r salmau a rhai addewidion ac meddwl dyma Beibl i sy'n llawn tylle, achos dwi ddim yn credu hwn, dwi ddim yn credu'r llall. Diolch yn berthnasol, fyr gwir, achos mae'r Beibl yn ei gyfanrwydd yn mynd i sefyll. Yn ei gyfanrwydd. A'n busnes ni wedi deall o'i gyd, holl gyngor Duw. Mae gyd yn berthnasol. Mae'r ysbryd glân yn mynd i fendithio gair.
William Dorwern, fy hoff dyfyniad i, yr ysbryd glân yn bendithio i wirionedd i hun. Ac os yw'r ysbryd glân i sgwennu Leviticus, os yw'n sgwennu Deuteronomy, sgwennu dysgyddiad, dyma lle da ni fod i tiwnio mewn yn meddwl ni, be mae'r gair yn deud, be mae'r gair yn meddwl. A dio ddim affliw o ot bod ni'n cytuno fo, achos da ni'n mynd i dim gwahaniaeth. Dydy'n fito ni, dydy'n protest bach ni, dydy'n tywelu'n cydwybod ni, a bod ni'n licio gwirioneddau yma, dyma'n golygu dim byd. Achos mae'r manifesto yn feiblaidd, ac yn safonol, ac yn ddigonol, i ni gyd. A mae'r gair yn sefyll. Gair yr arglwydd sydd yn aros. A hwn, diolch i Dafydd, a diolch i Rodri, hwn yw'r gair da chi'n cael braint o sil i sil. I glywed, ac cyfrifoldeb yn fawr o'r herwydd. Gwywa y gwelltyn, syrth y blodeuyn, ond gair yn diw ni, a saif byth. Bywiol i'r gair, diw a nerso. Mae yna bobl, da chi'n nabod, maen nhw'n glyfar, maen nhw'n slic, maen nhw'n ddi-hyd. Ac chi'n meddwl pwy all gyrraedd y bobl yma, pwy all i newid nhw. Sa chi di efengylu i Paul yn Tarsus? Oedd o'n ddyn gwybodus. Pwy sa'n cyrraedd Saul yn Tarsus? Pwy sa'n achub o? Pwy di'r bobl da chi'n meddwl, oh, no way. No way, dwi'n mynd i efengylu i rheina ac iddo fo. Mae gennym ni arf trwy'r ysbryd glân. Fe all Duw gyrraedd rhywun a newid rhywun. Llymach nag un cleddyf daifiniog. A mae'r Beibl yn medru delio efo pobl, a barnu meddyliau nhw, a bod yn effeithio. Felly bydd fy ngair. Ni ddychwel ataf yn wag. Fi Duw ddim yn gwasanaethu amser. Diolch yn weithstyr. Mae o'n gyfoes, mae o'n berthnasol. Efe awn na yr hyn a fynwyf. Mae'r gair yn effeithio, efe a lwydda. Y salm gyntaf sôn am lwyddiant. Mae'r gair yma yn sôn am lwyddiant. Mae'r ffarmwr yma yn gweld llwyddiant. A dra bod ni'n gwneud na llwyddiant teyrnas Duw. Efe a lwydda. Sa chi ond yn gwyddio honne am dimercher a dydd Iau nesaf. Am lwyddiant eich dystiolaeth. Yn y peth yr anfonais. Y graddol dyfiant yma. Yr eginyn, y dywysen, yr yd yn llawn yn y dywysen. Sa'n ni licio fast forwardio, sa'n ni licio gweld bethau'n digwydd, sa'n ni licio gweld bethau'n digwydd. Llawer cynt, ond mae olwyn Duw yn troi'n ar y deg. Mae'n troi'n fan ond yn ar y deg. Dim yn aml mae yna fast forward mewn diwygiad yn hanes yr eglwys. Mae yna degau, ond gan amla, ar hyd y canrifoedd, mae'r olwyn yn troi yn ar y deg. Ac da ni'n mynd fod i feddwl, os nad yw'r diwygiad yn dod, yr awel yn dod, y grym yn dod, nhw'n ni dal i fyny wedyn pan mae yna fendith, ond pan mae angen jyst bod yn ddiwiol, ac yn anwyl ac yn ostyngedig ac yn glir yn tystiolaeth, yn y graddol dyfiant. Ac y graddol dyfiant sydd angen. Mae angen Jeremias, mae angen dynion ifanc a merched ifanc sydd wedi sefyll allan, dim o achos y crow, dim achos bod nhw'n y gwersyll. A bod yna griw ohonyn nhw, ond ar bod Duw efo nhw'n delio efo nhw. A Duw gweithio yn raddol bethau allan yn y Cristion. Ac yna mae'r cynhiaf. A dyma yr adnod ola. Dyma beth i bendith, ynddo. Pan fydd y cnwd wedi aeddfedu. Mae'n bwrwyddi ar unwaith. O, mae amser deffro rwan. Mae'n cynhiaf. Dim cysgu rwan. Allan â fi i'r cae. Efo'i gryman. Mae cynhiaf wedi dod. Mae'r cynhiaf wedi dod. Mae Iowan yn sgwennu at gysnogion ansicr. Ddim yn siŵr os ydyn nhw'n gysnogion. A mae'n gofod helpu nhw, a'i annog nhw. Da chi yn credu. Da chi'n nerfus. Mae'r pethau yma'n gysegredig. Da chi yn cyfri nhw felly. Dwi eisiau annog chi. Da chi yn credu.
mwyn i chi wybod mae gennych fywyd tragwyddol. Codwch a'ch llygad. Edrychwch ar y meysydd. Ydych chi'n meddwl fel yna? Ges i wahoddiad gan stiwdoliaeth i fynd i Indiana yn America am gyfnod sabothol. Nes i sbio ar y wefan a nes i, fydra i ddim mynd. Mae rhaid fi gael weld mynyddoedd. Fydra i ddim mynd i lle fflat am 3 mis. I need a fix the mountains, medda fi. Ac wrth gwrs, bydda'n had yn deud pwrpas i'r fôn ydy gweld sydd Gynarfon. Edrych ar Eryri. Edrych i fyny. Da chi'n edrych i fyny ar y tymor nesaf yma? Da chi'n edrych i fyny yn dal rhodri, yn dal yr egwys yma ac yn meddwl am cynhia? Da chi'n meddwl, dwi wedi cael fy nghanadledd, dwi wedi bod yn y gwersyll, dwi jyst yn mynd i sefyll yn ôl rwan. Oeddwn ni'n ifanc pan o'n i'n 12 dod i Gristion, William Humphreys yn y gwersyll. O'n i'n cofio fi'n tyfu'n ysbrydol yn wthnos yn y gwersyll ac yna, o'n i'n mynd ar y bus fis Medi i'r ysgol ac o'n i ddim yn tyfu trwy'r geia yn Rhydfelen. O'n i'n nôl yn y byd. A falle bod ni wedi cael yn chargio fyny a wedi cael yn haf bach efengylaeth mewn pethau gwahanol. Ond back to the grind one. Just back to the grind. Da chi'n edrych am feisydd? Da chi'n edrych am posibiliadau? Ydych gweddiau chi efo gwen arnyn nhw? A'ch gobaith chi? Codwch a'ch llygad. Codwch a'ch llygad. Mae yna egin, mae yna ddiddordeb, mae yna gobaith, achos mae Duw eisiau ei fab gael ei nabod. Mae Duw eisiau cyflwyno ei fab. A cofio hynny, yn cadw'n ysbryd ni. Be ddaw? O na fydda diwyged yn dod. Os na ddaw diwyged, da ni'n dal ati. Da ni'n dal ati i chwilio am y cynheuaf. Wrth gwrs, ar raddfa tragwyddol, mae hwn yn wir. Fe fydd yna brofi buddugoliaeth tragwyddol. Ond ar hyn o bryd, da ni'n edrych ymlaen, a da ni'n disgwyl bobl ddod i gredu. A da ni'n gweithio o gwmpas yr efengyl. Da ni'n hau'r had, yn galw arno fo, ac yn partneri efo fo, a ddim yn busnesu yn ei waith o. Bydwch yn ei wyddio. O da ni'n gofyn ti fadden ni, yn disgwyliadau ni, ac bod ni yn gallu setlo lawr i beidio a bod yn rhai sy'n efengylu. A bod ni hefyd yn mynd i glymau yng un ar peth o Dduw. Da ni'n gweddio ar i ti helpu ni fod yn feiblaidd am dy deyrnas di, ac yn grediniol ac yn nifydd ac yn gyfrifol o dad trwy dy ras di, bendithia ni, wrth i ni rwan gan ein emyn ola a cymdeithas efo'n gilydd, a mynd ymlaen efo'r dydd a gwynebu'r mis nesaf yn obeithiol am dy waith i lwyddo. Amen. Clodydd anfeidrol sydd Iesu gwyw, fy ior fy rhan fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhof ymhwys, gwarediw na rhag distriw angau dwys.
Ac felly bod i ras yr agwedd i Grist, bod i gariad Duw a cwmni yr ysbryd glân ei hun gyda ni bob yn un er i agoniad ac er hyrwyddo i deyrnas ef. Amen.